Gal kiti chu eiho dinga kichai lou ding chu. Gal kichai tai. Ka ngai da. Ging da kisei be ang phai chu. Gal kichai tai. Mi khat in doh chu Lamka langa kho, Pathen lhagao a idam mo tah tan. Ahile mi jousen la khuti tahsan tan, Pathen lhagao um de. Hoiya Pathen lhagao doh? Pathen lhagao chu mi sunga lutna direct a mi kammang lou chu. Mosi Pathen mipa chu polanga Pathen um a, Mosi toh kihou chu la. Chuchu chu Pathen ho. Kei ka sunga, sola sunga Pathen hung lhung in lang, Pakai pi nati. Ha? Chuchu jong le min ang walai mu nalai ji chu. I sung langa Pathen hung de Pakai nom nasa sa nai mo. Na dam dam nam. Hello. Ka lungdong chu. Gabriel vantil hung e, ti Gabriel chu mi sunga lut kit chu. Ken Gabriel le poi thilha e kati chu. Ahi chu mi sunga lutna thusei chu Satan tailou, nowhere in the Bible. Bible a hitabang chu lhagao ve direct a lutna mi kama thusei lou. Themgao jousen, "Thus saith the Lord," Pakai in hitin asei e. Athu jah pa Pathen a kona jah chu information apeh ve, hiche ho prophet kiti chu. Tuna keiho jong hi prophet kahiu chu ipi ham itile, Bible a kisunsa, kiseisa, Pathen thu chu kapoh uva, nangho kaseipeh chu, najah uva natahsan a nahinkho kikhel chu Pathen lunglhai jo. Hallelujah. Thu najah ding, natahsan ding, najui ding, chu Pathen lunglhaina.